Cwalo pwoc madit tutwal bot dano weng ma tye ka nenowa i cawa man lwongo ni Tony Areo onyo Mister Twa and man Into Deep Promotions YouTube channel ka pud itye kany tyen me acel omyero inen ni i subscribing i channel ma megwa and pi jo mukene ma nongo dwogo ka neno videos wa kare ki kare amito awacci apwoyo matek tutwal me supporting wan. I nino matin atye ki lawer lakubo kulu mo madit ma tye ki wer madit ma tye ka kok matek i kin piny pe tye ka kok locally kany keken ento tye ka kok wa muni weng tye ka myelone ata ma bene pe giniang wa leb ento gitye ka myelo mere matek ateka co an abijolo en en obitito En ebedo anga? Ci dong ocako boko lok kenyo. Ajoli tutwal. Apwoyo matek, apwoyo le. Itye nining? Atye maber, in itye ningo? Apwoyo neni. Apwoyo bene. Ah, ketit ki fans ma megi woko kunu. In ibedo anga? Ah, ki dong wacako ki kenyo. Ya, bot fan ma mega, an nyinga kilwongo ni King Denty Boy. So abedo lawer tekwaro ma awero wer pol kare wer tekwaro pa Acholi wer ma awero eni wer lagum so abedo ngat acel ma tye ka wero wer me tekwaro ma kobedi caa-ni bene akati ka maleng me pilo wi Acholi ki me tekwaro so an atye mere o anonge i Kitgum i Northern Uganda so pol dano madwong pe gingeya an nyinga kilwongo ni King Dante Boy watye ki wer acel kwede ma tye ka kok kilwongo ni dwog cen but pol dano gingeyo ni bor piny ya so eni aye an aye abedo King Dante Boy meno ma awero wer tekwaro. So in icako wer i mwaka mene? An acako wer 2011 mwaka alip aryo ki apar acel. Tyen lok ango muweko wer mukene macon ca pe wabedo ka ngeyo pire tutwal because ka icako wer 2011 nongo olo nongo iwero wer mukene madwong nongo tye. Ya Mister Twa, wawero wer gire but peko obedo tye kit me promotion because kare ma acako wer 2011 onongo watye gang i caro kwica namo kora an gang wer namo kora i Kitgum. Eh, so nongo iwero wa ki namo kora? Eh, awero ki namo kora bot producer ma mego kilwongo ni Ogaza. Producer, yeah, producer Ogaza. Okay. Yeah. Mm. So wer mene ma ikwongo wotone? Wer me namba acel awero wer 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 awero wer just wer me, me pako gangwa kilwongo ni mm. Tong Ilo Boys. Tong Ilo Boys. Mm. Mm. So iwinyo nining ka wer ni uh, bor piny eni wa muni weng wa nga tye amyelo ne o matek ateka? Actually anongo iya yom tutwal Mm. pi support ma kobedi tye ka kati ki twok lobo mapat pat pe dong iya Acholi keken Mm. iya yom tutwal ka wa muni dong tye ka myelo wer pa Acholi ma guyubo ki gang ka eni Mm. Mm, myero waci wer eni wayub wek orom studio pa Orom. Ogaza tye wa orom ka ca Mm. yeah. Wow. So uh, tam ango ma in itye kwede uh, bot luwer luwote mukene ki fans ma megi woko kunu uh, ma lubbe ki kita music tye ka wot kwede? Ya tam ma aromo miyo bot luwota ma gitye woko ka cani ene ni wer obedo gin maber co pol kare wer ma ineno wer kok eni nongo in ka itye ka wero gin moni wer gin ma tye ki message ma oluto kelo tam i wi dano ci weko dano gibedo ki tam mo ni ah latin eni tye ka timo oluto gin moni co tye luwer mukene ma guwero for so long ento peya gin mo gukati kwede madit but wer mito a thinking tam tam ya itam tam matut ki dong wer pol kare wer ma ineno dano supporting gin ene nongo wer ma tye ki pwony iye tutwalle wer tekwaro eni pol kare an awero wer dancehall madwong kok bene gire ento pe oo ka mo i kare ma dong acako wero wer tekwaro en aye caa-ni dok aolo to anongo tye ka koko ma eni bene atye ka pwoyo iye Rubanga matek pi ngo ma tye ka timone. Co wer-ni man ma kilwongo ni bor piny eni tyen lok ango muweko icoyo wer-ni? Ya wer eni acoyo tyen lokke mere dwong bene ento abiwaco wiye wiye pien aneno atye ki wadina mukene ma gitye i bor piny co aneno kit ma dano gikwo kwede ci anongo ni wer eni ka akelo luto romo cuko cwiny jo mogo ma nongo guweko ngo mongi gang mukene ma gucito i dog tic kabedo mogo mabor bor co oweko akati ki wer eni botgi wek luto ocuk cwinygi i kom mar ma gitye kwede i kom kwogi. Ngat acel ogen lawote ka tye i bor piny oweko an akelo wer eno-ni. Ka icito ka mo, pe dok iwek bene wii owil loko tam pi lawoti dwog bene ilim men owire i kinu kit enoni. Yeah. So in itye under management mo nyo gwok itye signed under record label mo? Yeah, an atye signed under record label me Acholi Hood. Atye under management pa Acholi Hood. Okay. Yeah. So Acholi Hood Production eni nonge kwene? Acholi Hood Production nonge Gulu. Okay. I Gulu. So wer mukene manyen ma itye ka yubone tye? Ya, wer manyen tye. Bot fan ma mega obed ready wer tye ma wer eni obikati ki video wer aryo obikati ki video acel dong watyeko tic ki video ne o. Okay. Ma pe obitero cabit maromo aryo adek nongo wer ni tye woko ki video weng. Nongo tye ready. Ya. So in dong ka fans ma megi mito nongo wer ma megi, giromo nongone kwede? Wer ma mega nonge i media ka mo keken iromo cito i YouTube, iromo cito i Luo Tune bene inongo ka mo keken ya wer So wa share nongo inongo weng. platform ma megi ni tye ki nyingi ki kita kita nongo tye kwede ni kece nongo there is a way ma nongo cone kwede. Ya tye under Acholi Hood. Oh dong kicito i channel pa Acholi Hood Productions. Ya. Okay. So now wer mukene manyen ni dano romo dano romo nongo ne gwok i kare ma rom mene? Wer manyen eni i nge cabit aryo kit ma awaco kwede i nge cabit aryo nongo wer ni tye woko ki video weng ya watye ka tic iye matek. Okay an apwoyo matek tutwal me bino me nywako kedwa tye wer ni mukene ma gwok nongo wan pe wangeyo pire gwok iromo titiwa mapat ki bor piny eni tye mukene ma tye akok ma tetek macalo eni. Wer tye wer tye Mister Twaa wer tye dwe acel aryo adek angec ya ayubo wer tye kilwongo ni mama. Mama man eni icoyo pi mege? Pi mege ya. Iromo miniwa akapela mo matitidi? Aromo miyone. Okay. Aromo miyone. Mama we wanna for yele ya yele piwa. Mama we wanna for tute ya tute piwa. Mami we wanna for chane ya chane piwa. Mama we wanna for tute ya tute piwa. Mego limo chan pi lutino ne ya. Mego kanyo chan pi lutino ne ya. Kombeda mari mama chan in ikanyo mama en omiya geni mami chan in ilimo. Wow. Baba wiwa po chan ilimo piwa ma baba fudi mama fudi kanyo. Ka wiwa po can ilimo piwa mami baba yeri mama pudi kanyo. Wow. Ka wiwa po can ideno piwa mami baba ryemi yato mami pudi dwogo. So weni edi en producer na acel can oyubo? Yeah, producer na acel Ogaza Production. Ogaza Production. Yeah. Ah, okay. An apwoyo matek tutwal me nywako kedwa at Into Deep Promotions wan watute matek me neno ni luwer ma nongo tye ki wer mabeco ma nongo pwonyo pwony dano ongeyogi and dano ongeyo ka ma giromo nongo music ma mege iye ki jami mukene mapol. So an apwoyo matek tutwal me nywako kedwa. Ber tutwal.